Urabomora ivyatsi, wagumye ngaho washinze uwo mufumanya ngaho ngo wishinze ivyo vy'uburayi. Werindira izi, uyu munsi urazirya. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Reka mbwire. Aracingani ivyo nakubwiye unayo kwa Mukuzi umuntu yanjye aziriye. Kuva ryarungwa amatabi, ivyo bintu ni karita kuva ryarungwa mbanje nakubwiye byo wabikora. I want problems always. Akazuba kaze kubera ko ivyatsi. Mbeho ivyo bihungu vyo ni ivyahe ivyo? Aho urindire hariya. Uwo n'umutama wacu aho ca wowe uruwahisha. Ewe. Urusi rwa ruhungu bavuze rufise ingeso mbi mu gisagara rwirirwa ruhanywa amatabi, niyo none sanze nawe rwakwigishije ingeso mbi. Wesha mvira mu rugo ugende. Mbiza mutama rero, je ntunduge ko je ntunze. Mvira mu rugo nasina nakuzi uri n'ikirara kikugupfurisa byanwa, ahubwo rero ibi nta nico bimaze ibi bintu. Niko. Nta n'ukuntu wo gusa nk'uko n'ibishatsi n'iki unawe genda niwomahaza ndafise isuka. Mwumve e. Nawe rero sha we kimamara, we kimamara, sinanakubwiye uje kwahirira ihene. Papa, je ko byagenze, je nashaka kugenda akazuba kaze ko uvyo kwahirira ari muri bya bintu vy'umuzeyi, ndazi nka twe tumenyere ivyo kwahirira. Mbe iyo tubarungitse kw'ishuri tuba tubagiye ngo mwige ubujuri cyangwa mugiye kwiga ubwe. Reba bino bintu bakoheje kandi sha ibi bintu ntiwabihora ubu nyene kwahirira zijya hene ninje mugabo ushatse kwigira umugabo uzoca uva iwanje aha ni muri nyaruka we. Niko. Yo mutama, ndakwishe kwe. Yehewe. Aha mani ngiye kwahirira n'akagwaruka kigomwe yari umwe rufite isahani y'abacu bakagwanteje ukamuze byo muzeyi umugongo yawe umugaje. We wari mu bakobwa indwara, reka ndeke kuja kure n'isida kimwe no gutera inda nyine ikigari ucuga urudodo. Ikindi gihari ukeneye kumenya, urebe ibintu byako byazisigaje ishuri imisi wewe rero ikintu ukora. God. Bazagiye n'ukumva by'abakobwa nari nigire muze nase kumvuna umugongo. Jesus. It was at this moment that he knew. He fucked. God have mercy upon us. Ahiye babona. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.